Malawi Today. Olankhulapo pandale komanso ulamuliro ati chiwerengero cha opikisana pa mpando wa president pa chisankho chikubwerachi chomwe ndi 17 ndi chokwera kwambiri, ndipo achenjeza kuti chitha kusokoneza ndondomeko zina za chisankho maka koponya voti. Izi zikudza pamene bungwe loona za chisankho la MEC latulutsa ndandanda opikisanawo, pomwe lati atatu ena alibe zowayenereza opikisana nawo pa chisankho. Koma mabungwe a Political Scientists Association of Malawi ndi Civil Society Elections Integrity Forum ati zikupitiriza kuonetsa kusalolerana pandale komwe kulipo pakati pa atsogoleri a ndale, ndipo ati kukubwenzeretsa mbuyo ndondomeko za ufulu wa democracy pa chisankho. Chisomo Chingwalu ali ndi ripoti. Mneneri wa bungwe la akatswiri pandale la Political Scientists Association of Malawi Amavuto Bamusi ati kuchuluka kwa anthu opikisana pa mpando wa mtsogoleri wa dziko ngakhale kukuonetsa ufulu pandale kwaonetsanso kusalolerana kwa atsogoleri a ndale. Pa 17 wa pira woyamba uti kausewera ndiye kupezeka kuti palibe amene wawina. Ripoti limenelo tikupatsani mu nkhani zathu zotsatira. Chipani cha Democratic Progressive DPP chati chakonza manifesto ake ntchito zingapo zomwe boma lake lidzayambitse zothandiza pa umoyo wa amayi ndi ana pofuna kuchepetsa imfa za amayi ndi ana chikadzalowa mboma mu Septemba. Mlangizi wa mtsogoleri wa chipanichi Achimwemwe Chipungu amalankhula pa zokambirana zomwe bungwe la za umoyo la AMREF linakonza powunika manifesto azipani za ndale pa chisankho cha pa 16 Septemba. Nkhani imene timakambirana kwambiri lero inali nkhani ya za umoyo, makamaka nkhani ya uchembere wabwino komanso kusamalira ana amene ena sanakwane zaka 5. Ndefe a DPP manifesto yathu zimenezo zilimo chifukwa tili ndi mutu umene tikuti one agenda for health, kapena kunena kuti kuphatikiza zonse kukhala za umoyo, makamaka umoyo wa anthu, umoyo wa zinyama komanso za chilengedwe. Zimene zikaleta pasula bwino ndikuti zibweretsa Malawi wa ukhondo komanso azimayi samamwalira chifukwa cha uchembere, ananso samamwalira chifukwa chokuti mwina sanalandire chithandizo choyenera kapita kuchipatala. Achimwemwe Chipungu, mlangizi wa president ku chipani cha DPP. Ndipo mkulu wa AMREF Health mdziko lino Ahesta Nkwinda Nyasulu ati amakumana ndi zipani za ndale kuti amve zomwe zakonza manifesto awo pa za umoyo wa amayi ndi ana zikadzapambana pa chisankho cha pa 16 Septemba. Tinakumana ndi IMCP, UTM, DPP komanso UDF. Mamiting athu akhala abwino kwambiri chifukwa ayikamo ndondomeko onsewa mmene angakwezere umoyo wa amayi achinyamata komanso ana ang'onoang'ono. Ndifo okondwa kwambiri kuti zonse zili ma manifesto ntchito yathu yaikulu tionesese kuti kodi apanga bwanji kagwiritsidwe ntchito kama manifesto kuti akwaniritsidwe. Pamene ndondomeko yamba yadutsa mwina mapulani ndotani kupita chitsogolo. Nkhani yathu yaikulu ndiyo titenge uthenga utibitise kwa anthu akumudzi aziziwe kuti kodi manifesto muli zotani ndi ntchito yathu yoyambirira. Yachiwiri amene atawine ndi amene tigwire naye ntchito kumuonesesa kuti zimene walonjeza manifesto zachitikadi, kuti umoyo wa amayi kumudzi, umoyo wa chinyamata, umoyo wa ana ukuthandizika ukupita pasoko. Mkulu wa AMREF Health mdziko lino Ahesta Nkwinda Nyasulu. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsegulira ntchito ya madzi ya nyika Vuaza Kurumpi. Ntchitoyi ikufuna kuchepetsa mikangano pakati pa anthu ndi nyama zakutchire, kuthana ndi vuto la kusowa kwa madzi komanso kupereka madzi aukhondo ndi otetezeka kwa anthu okhala m'madera oyandikana ndi malo otetezedwa makamaka mozungulira Vuaza Wildlife Reserve ndi Nyika National Park. Toera Katswiri ali ndi zambiri. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsegulira ntchito ya madzi ya nyika Vuaza ku boma la Lumpi. Iwo ati ntchitoyi ikuyembekezera kuthandiza anthu osachepera 18,000 kuwagawira madzi aukhondo komanso okwanira. Iwonayoona zokopa alendo Avera Kamtukule yati ntchitoyi ithandiza kwambiri zokopa alendo komanso ulimi, kamba kuti anthu adzikhala ndi madzi mosavuta.
boma la Germany lapereka ndalama kudzera mu KFW ndipo ntchitoyi imagwira ndi bungwe la Peace Parks Foundation. Kazembe wa dziko la Germany ku Malawi Ute Konik wapempha anthu omwe apindule kuti asamalire ntchitoyi kuti ikhale yolimba. Wapampando wa nyika Bwaza Co-Management Trust retired Chief Justice Edward Twera wati khumbo lawo ndi kuti pofika chaka 2044 ntchito imeneyi idzakhale kupereka madzi abwino kwa anthu opitirira 33,000. Ntchito ya madzi ili kuthazima ku nkhalango yosungirako nyama za kutchire ya nyika ndipo inakhazikitsidwa kudzera mu ntchito yoteteza nyama ya Malawi Zambia Transfrontier Conservation Area ya mgwirizano wa boma la Malawi ndi Zambia. Ntchitoyi idzipereka madzi okwanira malita 2.5 million pa tsiku ochokera mu mtsinje wa Elnina dera la nyika kugwiritsa ntchito mapayipi okwanira makilomita 74 malo mwa zodiac kuno ku Nzuzu. Ndine Toyera Katswiri. Chipani cha Liberation for Economic Development Economic Freedom chati chalowa mgwirizano ndi chipani cha Democratic Progressive DPP pokonzekera chisankho cha pa 16 mwezi wa mawa. Mtsogoleri wa chipanichi a David Mbewe watsimikiza za mgwirizanowu. Iwo achita izi pofuna kupulumutsa Malawi osatofuna maudindo. Izi zadza pomwe bungwe loyendetsa chisankho la MEC latulutsa ndandanda otsiriza wa atsogoleri omwe avomereza kuti adzapikisane nawo pa chisankho chikudzachi ndipo dzina la Mbewe palibe. Ambewe akufotokoza. Padakapedzeka dzina langa ndakadakhala udabwa kwambiri chifukwa chonena kuti tife tidapanga mapepa zathu tidapereka kwa ife NEC chimene timapanga chinachi tinanena ngayo mamemba zathu nchakuti tikupita kwa alliance ndi chipani china. So pakadapezeka dzina langa pa list ya MEC ndakakhalanso udabwa kuti kuliko tsono program njotani. Nkhani imene njoona kwambiri kunena kuti tachita mgwirizano ndi chipani cha DPP kwa ndipo mgwirizano wodi ulipo chomwe tagwirizana nchonena kuti tungofuna kuti Amalawi tonse ngati zipani zotsutsa ndipo idzakhala chiti chofuna cha anthu. Mafumu atsogoleri amipingo ndi anthu ambiri akhala kunena kuti bwanji gwirizanani in opposition gwirizanani. Ndipo it has been iko yaikulu kwa anthu aliyense kufuna kuti zipani zotsutsa zigwirizane kuti ziyimire pamodzi. So ife ngati left tayankha komanso ngati David Mbewe ndayankha khowo ya anthu ambiri Amalawi ambiri amene amafuna kuti tipange alliance ngati opposition. Ndichifukwa chake mwaona dzina langa kuti likuoneka kuti ndikupanga nawo alliance na DPP. Number one, tipange campaign tiyike mapazi athu pa ground tigwire ntchito pa ground ndipo tiona zotsatira zabwino komanso tisunge mtendere. Malawi ndi ameneyo zisankho zidzachitika zidzatha ife Amalawi tidzakhala tilipobe. Ndiye tisayiwale kunena kuti ndife amodzi. Zisankho zimabwera pakamodzi pa chaka koma pa 5 years iliyonse koma ngati Amalawi tili pano kwa zaka dziko lathu lomwe lino. So tisayiwale kuti after campaign Malawi adzakhalabe yomweyo ifenso tidzakhalabe tomwefe. Ndiye tikufunika tisunge mtendere tigwire ntchito pa ground modzipereka tichotse boma limene likuzunza anthu limene lidapereka malonjezano abodza fertilizer sugar udula pali zambiri zimene zikulephereka tilibe petrol tikuyankhula pano Malawi tili dry chuma chavuta. So tigwire ntchito yonena kuti tipange campaign ndipo ndi advantage yaikulu ife ku opposition party chifukwa chonena kuti amene akulamulira wazipanga ukadi campaign polephera kuchita zinthu zambiri. So tini ntchito yongowawunikira Amalawi kuti tiyeni tisankhe chatsopano. A David Mbewe mtsogoleri wa chipani cha Liberation for Economic Freedom. Mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndi ine Merifa Chigodoli tonenso mitu yake tisanapitirire. Unduna wa zachilengedwe wati wapereka ziphaso zatsopano 10 kuloleza kampani ndi anthu kutentha makala mosawononga chilengedwe.
apereka ziphaso zatsopano 10 kuloleza kampani ndi anthu kutentha makala mosaononga chilengedwe, zomwe zafikitsa chiwerengero cha ziphasozi pa 25 motsatana ndi lamulo loona za nkhalango la mchaka cha 1997. Mneneri mundu nawo atikondane Vega watiuza lero kuti ziphaso ziwiri akuzunika pano pamene adindo akufuna kuthana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito makala osavomerezeka. Olankhula pa nkhani za chilengedwe a Gresham Kanyamata wapempha adindo kuti alimbikitse kufalitsa uthenga okhudza ziphaso zolola kutentha makala posaononga chilengedwe ndi cholinga choti chiwerengeroche chikule. Blessings Kang'ombe wadza ndi ripoti. Mneneri mundu unoona za chilengedwe atikondane Vega wati dziko lino likuchita bwino pa ntchito yake yonetsetsa kuti anthu akugwiritsa ntchito makala omwe watentha motsata malamulo. Avega ati mwachitsanzo ziphaso zokwana 25 azipereka kwa anthu ndi kampani kuti adzitentha makala awa. Ndingalene kuti ndifokhutira inde timene ntchito ikuyendera komabe pakufunika zambiri kuti zichitike monga malaisensi akhale ochulukirapo kuti ikatere ntchito yoteteza nkhalango zathu ikhala kuti kupita patsogolo. Kunduna ndithu nkhani imene tili nayo serious kwambiri kuti nkhalango zathu zikhale zotetezedwa mu nthawi zonse. Pakadali pano woyankhula pa nkhani za chilengedwe a Gresham Kanyamata wati adindo alimbikitse kufalitsa uthenga okhudza izi ndi cholinga chochulukitsa chiwerengero cha kampani zotentha makala posaononga chilengedwe. Panopa boma likuyesetsa ndithu lapangako pafupifupi 25 anthu makampani ali ma license yopanga makala koma akanapanga mopitilira apa kupoona mmene makala akupangidwira pa Malawi muno mosasamala chilengedwe. Ukaenda msewu wa Zalewa, ukaenda msewu wa Mwanza, palipose makala akupangidwa. Chimene chikutimvetsa chisoni chifukwa chakuti chikuonetsa kuti makala akupangidwa koma mosasamala chilengedwe. Lamulo loona za nkhalango la mchaka cha 1997 limaloleza chiphaso chotentha makala osaononga chilengedwe. Kampani ya Kawandama Hills Plantation inali yoyamba kulandira chiphasochi mchaka cha 2015. M'malo mwa Zodiac kumchinji ndine Blessings Kang'ombe. Nthambi ya boma yomwe imayang'anira ulimi wa minda ikuluikulu ya Mega Farms Unit yati ikusowekera ndalama pafupifupi 140 billion kwacha zowonjezera kuti zithandize kufikira alimi 1500 mu nyengo ya ulimi wa chaka cha 2025 kufika 2026. Mkulu wa nthambi a Henry Nsatilomo watiuza kuti ndalama zonse zomwe zikhonza kuthandizira ulimi wa minda ikuluikulu ndi 196 billion kwacha, kwa padakali pano ali ndi 50 billion kwacha. Kumbali yake katswiri pa nkhani za ulimi Atamani Nkhonomvula wati boma liyenera kupereka ndondomeko ya ulimi wa minda ikuluikulu m'manja mwa kampani ndi nthambi zomwe sizaboma. Wilson Alan Phiri walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi John Paul Kayuni. Pamene nyengo ya ulimi ya chaka cha 2025-2026 kuyandikira, unduna wa za ulimi wapempha alimi omwe akufuna kupindula ndi thandizo la boma kuti aonetse chidwi ndi kuti alandire thandizo pa ulimi wa minda ikuluikulu. Undunawo wati mlimi aliyense akuyenera kukhala ndi munda osachepera 20 hectares, koma nthambi ya boma yomwe imayang'anira alimi a minda ikuluikulu Mega Farms Unit yati ikusowekera ndalama zosachepera 140 billion kwacha zowonjezera kuti ifikire alimi 1500 omwe ndi ochuluka poyerekeza ndi alimi 952 omwe anawathandiza chaka chatha. Mkulu wa nthambi a Henry Nsatilomo wati zokambirana ndi boma zili mkati pofuna kuti boma lipereke ndalamazi. Zokambirana internally chifukwa ifeyo tindu opanga present case boma kuti isenga Mega Farms timafuna tikule koma bwanji muta tigwira kupono kuti tifike apa. Toyambira pathu pamene tili napopo titapemphaso kuboma kuti lipangenso capitalize kungonjezerapo tikozokwanitsa kufikitsa alimi 1500. Kumbali yake katswiri pa nkhani za ulimi Atamani Nkhonomvula wati boma lilole kampani zomwe sizaboma kuti zitenge nawo gawo lalikulu pa ndondomekoyi. Mega Farm tione kuti amene akupanga izi makampani amene alinzira kuti kupanga invest ndondomeko imene chimene boma liyemita ndikuonetsetsa kuzabwino bwino ndondomeko isezabwino akuti makapena anthu amene kutekera kupanga izi Mega Farms athe kuchita iwo. Boma likufuna kufikira alimi 5000 pofika chaka cha 2030
omwe azilima mbewu zosiyanasiyana monga chimanga, mpunga, mbewu za mgulu la nyemba komanso fodya. John Paul Kayuni kuwerenga ripoti lomwe alemba Wilson Alan Phiri. Unduna wa zamaphunziro a primary ndi secondary watsindika kuti uthana ndi kuperewera upangiri mwa atsogoleri msukulu za primary ndi secondary maka zomwe sizikuchita bwino pa mayeso a MANEP pofuna kupititsa patsogolo luso la msukulu. Mkulu wa zamaphunziro aphunzitsi mu ndunawo Dr. Zizwa Msukuma wati utsogoleri umathandizira kwambiri kuti sukulu zidzigwira bwino ntchito ndipo ndi chifukwa akuyika chidwi chokweza atsogoleri msukuluzi. Iwo anena izi mu mzinda wa Blantyre pomwe amatsekulira maphunziro a masiku awiri okhudza utsogoleri wa sukulu kwa aphunzitsi akulu, alangiza zamaphunziro a primary ndi ena. Cholinga chenicheni tikufuna kuti maphunziro athu ama school athu, especially ma public primary schools, apite pasogolo. Muta kundisimikizira kuti pali ma district ena ma school ama district mene momo sakupanga bwino. Pali ma district ena akupanga bwino kwambiri. So tinaona kuti vuto lina limene lilipo ndi leadership ya ma school. So we felt kuti titapanga organize ma training, ma head teachers, mapeya amene amapanga manage mazoni ndi ma head teachers ama school mene momo, ma deputy head teachers ndi ma female section heads, tiwabwerese malo amozi tipangane share kuwapasa upangiri kuti how best can they manage kuti angapitise bwanji pasogolo masukulu awo, chifukwa leadership imapanga contribute kwambiri ku performance ya pasukulu. So atabwerera panaliso ma follow up visit tinakapeza kuti zimene anaphunzira akuzipanga koma pali zina pali ma challenges ena ndi ena ndi amene sopano tinati no tikhaleso ndi refresher training abwereso panopo tigawaneso nzeru kuti how best can masukulu athu akuchilazulu akuphalombe ndi kumulanje angapite bwanji pasogolo kuti apange perform bwino. Dr. Zizwa Msukuma, mkulu wa zamaphunziro aphunzitsi mu nduna zamaphunziro a primary ndi secondary. Mkulu wa zamaphunziro ndi masewero mboma la Chiladzulo ndi Anita Kaliu. Chiyembekezo changa nchonena kuti ndi maphunziro amene akuperekedwa kunowa athandiza kwambiri kuti aphunzitsi akulu achiwiri awo komanso amene amayang'anira zigawo timati ma sections like tindi infant section, tindi junior section, tilinso ndi senior section, amene wawa ali konkuno, amene wawa akaphunzira molumikizana ngati teamwork zikathandiza koposa kuti apereke chithandizo choyenerera kwa ana kuti azikonda kulimbikira maphunziro komanso kuwathandizira m'njira zambiri zosiyanasiyana monga zogwiritsa ntchito mabuku, zolimbikira kuwerenga zimene zina akuphunzira ku. Anita Kaliu, mkulu wa zamaphunziro ndi masewero mboma la Chiladzulo. Munkhani za masewero, bungwe la Football Legends Association lalengeza kuti lapulumutsa 23 miliyoni kwacha pa ndalama zomwe lidasonkhetsa pa msonkhano wake wapachaka omwe udachitika sabata yatha ku Lilongwe. Malingana ndi mpando wa bungweli a Jim Kaluwa, ndalamazi zomwe zina anazipeza kuchokera ku kampani zosiyanasiyana zigwira ntchito yolipira thandizo la chipatala kwa amembala ake komanso kuthandiza magawo ena okhudza osewera ake a timu ya dziko lino ya Flames. Budget yathu inali ya 30 million. Sonkesera ndikuwerenga ndalama kuchokera ku makampani kunabwera ndalama zokwanira about 32,100,000 and osasiyira pompo ifesa inagesa timanena kuti no timanena titengepo gawo. So my members athu contributed about 11,857,000. Ndikuza kuona kuti ndalama zonse zimene zinapezeka pa ulendo umenewu ndi 43,957,000. Pa ulendo umenewu ndalama zimene tagwiritsa ntchito ndi ndalama zokwanira 20,589,800.58. Tinaisha sabe kuti chifukwa cha discipline imene ilipo ku association yangu asimambo omvesa pakuti pa program yonse kupezeka kuti tili ndi chizungu surplus ya 23 million, tili ndi scheme yathu ya medical aid yomwe tinayikapo asibambo athu
ndi ndondomeko imeneyi tikamafika pa 1 January tikuyenaso kulipira ndi padakali panopa tili pakalipiriki kuyesesa kuti tikamafika pa 1 January tilipireso pa chaka chonse. Komano tikaonanso kubungwa zofunika zambiri ndi mwina anthu akuzapanga register ambiri ifeso tilichire kukonzekera kuti mamembers athu ena atadisalembesaso tithe kuwalipiriraso kuti tikhale ndi mamembers ambiri amene apindule ku schools and development. Wapampando wa bungwe la Football Legends Association Jim Kaluwa. Apanso ndi matsiriziro pa nkhanizi koma tisanasiyane tionenso mitu yake. Olankhulapo Bandale komanso ulamuliro ati chiwerengero chakupikisana pa mpando wa president pa chisankho chikubwerachi chomwe ndi 17 ndi chokwera kwambiri. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera watsekulira ntchito ya madzi ya nyika Vwaza Kurumphi. Unduna ona zachilengedwe watu wapereka ziphaso zatsopano 10 kuloleza kampani ndi anthu kutentha makala mosaononga chilengedwe. Ndipo msamasewero bungwe la Football Legends Association latira pulumutsa 23 miliyoni kwacha kuchokera pa ndalama zomwe lidasonkhetsa za msonkhano wake wapachaka sabata yatha. Mnayi ndine Merifa Chiguduli zikomo pokhala nafe tsopano imvani za nyengo.